Ai, mei guayna, mathang tuang episode khou ai katina ra chamlou nimei ha. Seiluan Lungmei khou Assam Rifle TA tuang recruitment khang pakna bammei sabon guay tei zauc tiki, aniu hei taanv taanv khang ringh khang kachaeng hei limited sw hakmei khou, mei kummei sibai ryanramei taanv de sibai ha. Heikummei taanv sini taanv ni the twna lungning gutna sw bammei guay tei zauc pui ganv khou, mei lungning khou kaluan kai thu, kakai khun kasiamh nimei tuang, karam nimei chwn naina bam tuang the twmei ni lamei khan e ki khat bek khat tu khan dat pwkhou thu, aniu khou hui mi kummei sibai, zimang kalan thaymei na tamei pualouna chaeng khou, duty talana ryanrana taanna bammei taanv sini hei di, mei hei zu taanv nina bammei kum tina chu twmei ti kakhan kei tu pui ganv khou tu, mei lung kabiumei, lung hamhmei kansiak ni nai ta re, hei zaeng khou ruina ai tuang opinion kasiak tiilou nina bammei ha. Chabuan nunc, meipu nunc, kapum tan tanmei guay, aniu taanv nimei kasiak naimei khou thu, aniu hei skill develop sw lana, lungc gay kham khang lungc nuhmei chaeng mpeyna nai. Kumna mi hei skill training hei aniu laa liki sw khang sw khou twmei hei ai rey khou kariatlou ni e. Meic rana, mei tuang taanv thaymei paan khou rui lungc gaymei tu nungai tuang the. Meic ramei bangc khou tatna discipline kau liangmei taanv de sibai, taanv riu tu tuang mei gay di. Kummei ki katuang ryanramei azak kadam achuna e. Kumna meic rana swmei tuang khou gaymei ni padik nai di. Kumna syan hei ni, sky is the limit. Nang rana karamna taanv khang hei kanganvmeina, nang rui syan taanv ni san taanv nu tina. Example khang sana ruai ruai the. Rambaihmei khat sin sw da rui thu, ruaina ruai thu, ruai lam khou tei pakka suang sw thu. Kummei tu thei, ruai ching tamruh riakdei rui ngu nang ruai pui ganv khou crorepati sw kani de. Tingkum bu khou nang tuang tulop lang lak padeih pungu, nang rana rui nang tuang tulop kasiam nuh punina. Mei kummei hei aniu sw khang mpeyna kage nai de twna ai chabuan nunc khou kakhatlou ni e. Mi tuang same dimension khou tei kakhan gu tiu. Guak ruai nimei ni isolate swna, taw guak kapiang guangna thei ra ra bammei hei viral ruina kadai swna, viral infection. Mei thu guak zanc tu guangmei khou tei ruina mathang mathang nengmei kummei baih thu nang tatlouna guangna ram khat sw ta katek tu khou tei rui nenglou numei kummei sw pui ganv khou, guak hei kapiang guangna thei ra ra tuang the. Guak thei mak khou tu thei isolate sw pi ta the. Khat sini baihmei le connect sw nuhmei katuang tek tu katuang mei kumna, guak tuang ruaimei lam khou hei katuang skill naina guak ruaimei lam thay than tiak thianna taanv ni tu thei success sw puni de. Kumna guak hei taimei na nunc sini aniu khang chwn ruai khamhmei si guak ching khat ruai tangna sw bam di ding cho. Aniu khou ching khou hei ram nai guak tek ling khang, aniu rana rui katek kasiamhna aniu rana ruina, guak hei ruai nu de. Mei tei alau nunc guay, chabuan nunc guay thow kummei serious swmei nai ti thei, diploma cham thu rammei tei, guak lam khou taw thu YouTube khou sin cham nu thi, internet khou tabui khou cham nu thi. Seriously karam tiu kummei thei kachaeng nai kani de. Mei kum ra ramna phum ruaimei ni kaina ruai nu de, farm taanvmei ni kazat kazat taanv nu de, thingbang lingmei hei kathiak kathian sw nu de, nursery hei thingbuan kasiamhmei hei ganvsaekc khang kataanv nu de, linguat landaengmei wholesaler sw khang, dukan dukan swna sw khang, mart sw lan pat khang, aniu khou nai bammei natural resource hei food processing sw khang, green tea kasiam khang taanv padik nai. Mei tei lung kutna taanvna taanv phoulou ra bei tha, kachaeng syan di the, syan di the mei twn ta. Meic rammei kani kumna lung twna na de zaeng khou ruina, aniu hei sibai sw khang, government taanv taanv khang twmei twnna tei 100% zung bammei tei zung taanv ra khou, kakhang kakhang linguat landaengmei ringnuhmei chaeng hei kasiamhmei gay twmei hei reyliangmei khou ai chabuan nunc ta kariatlou ni e. Kumlana, nangniw hei job seeker, taanv phumei nunc na sw rui thu tiki job creator, nang pam nang raymei nunc khang taanv tii ngammei chabuan sw khang karam, job creator. Mei hei sw o twna ai chabuan nunc khou kariatlou ni e. Taw thu information chuk di the, nangniw khang kage naimei kuy information hei laa taw nu the. Even ChatGPT khou, India ra khat khou zauclouna, nang tuang kumla la khou kumla leina naimei tei tabui cho, nang photo namna mi tuang leina tabui cho pu sa prescribe sw tu pat ri tha. Sw pat nuhmei zuk di thena taw, nkhai khou than dam si nang rana kasiam nuhmei zuk di thena, mi kandih khou information hei kanganv makna nai bam tuang di taw. Hei zaeng khou ruina, aniu rana ringh khang kariam karamhmei chaeng hei, Taw hei puat guay, aniu khou rui puatmei, patmei puat thu guay, meic rammei khang zuan tamei, meic rammei khou guangmei tuang puat guay, aniu khou zuan kadai khang swmei taanv. Hei guay hei, aniu ruina kadaw cha lamei, la nuhmei guay la laki aniu job creator hei gay pat khang, entrepreneurs hei gay pat khang twmei hei, chabuan nunc khou ai reyliangmei khou salou ni. Kaneimei khou ruina, aniu bam khou hei, coaching center gay gaymei katumna pat khang nai the. Kumna next year ni tei tazei hei ni pat khang sw bam e. MBBS engineer khatni taw hei, UPSC exam guay khang coaching hei sw khang. Na nunc guay hei competitive exam tha nuhmei guay tha thu, mi hei IAS na tu riu. Any competitive exam tha thu, good tu. Taw NABARD khou thaymei, RBI khou thaymei, list of competitive exam in India download sw thu, pa thu, tha khou thu, tha nuhmei guay tu. Online khou tabui tuang nang rana karam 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 na larik pa larik guay order sw swna chap chana pai tei coaching la bang si thu mei di tu. Okay, there is one coaching aniu sw khou sw la twna, alau nunc ta guide sw, mentor sw ngan de ki exam ti tha khou. Sian rui liumei tuang service za tha mak ma. Nungaina larik pa laki, gut thu larik pa laki, nangniw competitive exam khou ngamna kummei thu nungai tuang the, nangniw gun kau tuang the, nungai tuang the, kum thena mi hei. Number two khou, number one khou tu entrepreneur sw tu, entrepreneur sw tu twmei tei ai sa nimei tu. Billionaire sw nimei tu khou tuang ti di. Kumna IAS officer sw bam ni, doctor sw bam ni, engineer sw bam ni, billionaire tu khat si sw ngam mak ge, how tu tin de tina taw sian sinmei kum bammei guay sini. Taanv chang ta ni tei, lungcgay ngam tuang mei. Kaikhunc kasiam khang na, kandih kasiam khang tu sw nuh puni, sw nuh mak tuang mei ngam nai, kummei ki siandai sin khang tu paymei. Service twmei za guay tu. Hei zaeng rui number one ai rui encourage sw nimei tu entrepreneur sw tu siandai sin. Meic gay u rat chap ta ru na kandih kasiam. Twmei number one the, number two khou ruina, tawmei competitive exam guay tei tha danna chabuan guay larik pana tha tu. Nang kai rana khou YouTube khou, tabui khou, gay thu larik ni order sw thu, taw thu la pani, panimei larik hei taw thu Amazon khou sw tei guang rap pan tuang di. Chiumei zuk di the nangniw karam zi zaeng di the. Kum tina competitive exam hei tha khou kumna na coaching center gaymei hei aniu guay ni kasiam pat khang karam khou, tazei ni kasiam khang sw bammei, sw ngammei guay baihmei ni sw do, tazei ni sw puni. Meic guay ni coaching center hei lan pana sw puni khanei tei ai Churachandpur khou tana, sa ti koumei na khat rui na khou sa puni. Oja, Manipur khou thu education hub hei Churachandpur khou di the. Hei hei Tuibuang area khou hei coaching center azu naina taw exam thana tha pat bam hei, hei guay rui, nu guay rui sw bam di the twna. Akhou ra chui ra bammei. Kage nai coaching center hei. Mei kasiamhlou timei thei. Anu ni tu hamh e twmei. Mathang khou salou ni e. Kathumhmei khou ruina, aniu khou katumna university nai hing tige nai the. Kaimei. Namei university college kasiam bammei ha, service phang khang tu da nang khe, aniu gandai nunc, kasai nunc lari hei reymei guay hei. Na kasiam khang tu khou, service phang khang, na college ling pat khang twmei ha makmei. Government khou, aniu tiigutmei chanmei, aniu gay tu thu, aniu tu intention ni service phang khang tu tuang tina, na kasiam khang ha makmei. Hei ti ha makmei. Na kasiam khang, chat kasiam khang. College na ha makmei, university katumna ge nai. Aniu tuang history. Haipou Jadonang tuang Rani Gaidinliu tuang history kummei tribal mei history hei North East khou mai na. Kummei ki aniu zat hei aniu tuang pari hi thay ma. Mi hei PhD scholar azu ruina mi hei hi tunlou la twna. Aniu zat ti tuang ruanri guay tei hi pat khang ge nai tuang scholarly article azu hi pat khang nai tuang. Mei sw patna twna international tuang university azu khou tat lana paper presentation swna tat nimei hei aniu tuang university nai khou aniu tat ngam ni tuang. Kummei ki thei meic rammei bam khou tu ni Vice Chancellor tei meic rammei jati sw ra bu khou kaniw ruina kaniw mei nunc ta rana kapana thou tiam thou tiam scholarship la project sw nuhmei za guay kaniw rana sw gay ta sw ta ra bu khou aniu khang chance phang mak tu. Kumna think tank, intellectual kasiam puni ta aniu khou university nai tuang de, mak pui sa thu nuh tuang de. Namei nunc ta research sw sw la twna aniu khou taanv nuhmei taanv guay hei ni. Hei nai chi, hei nai chi twna research base swmei tuang article azu la patna mi guay tei entrepreneurs nunc guay rui pick up sw dat twna aniu kha khat ta baanv guang laki taanv khang kage nai tuang. Mi thukmei taanv aniu taanv gu nimei taanv the twmei hei, ai kariatlou ni e. Mi hei seiluan Assam Rifle camp khou pak ra makmei chabuan guay lun ti ai zauc ra khou mei lungning khou ning ngam makmei ni azu nai tuang. Aniu hei adik kam frustrate swna, guang tang mana si bahai na si suni mei ram gay si bammei zauc ra pui ganv khou mei lung khou kapiumei azu ni nai pi zaeng khou ruina aniu chabuan guay lungc guang nimei tuang duan hei kadai swna number one target hei aniu entrepreneurship sw khou billionaire ganv khat cha pat ri thei. Aniu cham ta kakheng lap lam ta kakheng thaulou nung nuh de zaeng khou rui mei kumhmei cha pat khang entrepreneur hei aniu sw nina de twmei hei ranna ai kaluai dat datna encourage swlou nimei tuang the. Mi kumna aniu cham mei kumna sw pat khou tei kha kari khang nai aniu hei. Zaeng chamna lung khou aniu tuang syan dui sinmei hei taw Finland mei rui neihla liangmei kandih sw bammei hei syan dui sinmei rui sin tap tap, sin makmei rui khatsi sin mak tu tina neihla liangmei country sw tuang hamhmei kaniw. Syan dui sinmei hei zaeng chamna sin pi ganv khou nungaina lung tuang the. Gaanvsaeng dui luanna, nui rip riuna, nkhat ni kai ni gari nai, nkhat ni kai ni kai nai, nkhat kai ni nai twna ni nai ngam pui ganv khou neihlana, kamei ni kei thuay mak, ai ni kei thuay mak, kamei ni ku thuay mak, ai ni ku thuay mak twna lung pui ganv khou di neihla ma. Mi guayna nai cham ra ra lung pui ganv khou zanzina khat khat ta kha kari tu karina gaanvsaeng dui luanna neihlana lung khang di. Nai tap tap, mak tap tap pui ganv khou khat si nungai tu, mi kandih ta, mi jati ta. Kum tina Finland rui neihla liangmei sw bammei tuang parameter khat hei kaniw economy hei cham ra rana syan dui sin ngammei na kaniw lungcgay ngammei na. Mei kumna sw khou tui tha, aniu khat le khat ta kha kari khang de aniu cham. Kumna kha karimei twmei hei nai liam lay pakhou na ruina khamei tei mi ti hei mi khamei tw sa e. Khamei twna sa bammei hei example gaymei khat Compassion International twna kawmei tuang phuam khou ai ariuloumei hei South Korea mei ravchaptatmei pu khat ruina Africa mei na gaanv charuk ta latrik cham khang sponsor sw bammei hei kakhou nai liamna sw tuang hamhmei na kamei hei. Khungguk town city khou ta, Seoul khou, khungguk tham lana khungguk hui la twna mei khou ruina taanv patmei syan tei rui Africa mei na khang tei kamei sponsor sw bam khwan nina. World Vision tuang through khou ruina karapei khat US meipui phuay rom phi lana mi phuay rom bammei tuang syan tei ruina Marmei na ta sponsor sw bam khwan nina World Vision khou ta, through World Vision. Bible khou aniu ruina offering tiimei ganv khou syan dai simei nunc guay ruina ai hei zu tii e twna tii lianna bammei tei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina appreciate sw kan mak ge. Tiki meipui khat tii khangmei zakna kakhou naimei katiknamei siki ana tei tii ni chakna tii bammei ta tei sa pat lana, akhang tii nimei thu nangniw lungning khou mi pay meipui kumna tii nimei tei de twna sa towloumei tei kumna, asei aniu kandih khou khat le khat ta kha nimei tei kha ni tei kha nuhmei chang patik nai the. Officer azu aniu khou cha pat the. Kumna aniu hei khamei hei thukmei maansei kasiamhmei twn kha khang kage nai tu. Kummei thei mi maansei tei meic swmei cha pat dat pi nai kha kadai dat tu khang. Kumna khamei ram kha hei baihmei khamei tan the tiki khat si compromise sw mana kha nimei tu maansei kasiamhmei twn de aniu rui kha nimei education. Kummei ti thei, mei education khou ai ruina lan khou nang khat kanei ta khalou e thei, hei na tw ruina ata ni kum khalou tuang ding e, nang khat kanei ta kha ta, nang khat kanei ta kha ta chain of help hei aniu kandih khou swna pui ganv khou aniu hei khat khat ta kakheng lap lana kakheng ngam puni di. Taw syan dui sin ra ramei service swmei azu cha pat de aniu khou. Mi guay tei ruina, ningting takmei karam nimei na nunc guay kasiak tei ai khalou puni, ai khalou puni the, ganv khat ganv khat ruina pick up sw rap pi nai. Meic ching ching ta aniu cham rui kha kari ngam puni. Hei le kazauhna thow kummei karana lungc bammei nunc guay ruina, ganv khat ta, ai thu baihmei khou taw kha dau thuy khatni mak khe kum tina, ganv khat ta ai latrik khang mak kualou pun the twna pick up sw tini kai mak ge. Mei kumna kamei ngammei kasang ta khat khat le khat ta aniu kha e tui ta aniu kandih hei dai thau nung pun the. Meic rammei rui guang kha dat khang han the aniu kandih dai thau khang aniu cham aniu rui kha nina di the twmei ha. Mei hei ni aniu kari khat khat ta karian karina bam khou twmei ha. Mi tuang duimei episode hei ni sei kaganv nai khou ai meic guayna khou share swlou tamei tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the.